Mengenal lebih dekat sapi Angus. Sapi Angus atau lengkapnya Aberdeen Angus adalah salah sapi yang berasal dari dataran tinggi yang Skotlandia. Sapi ini memiliki warna hitam pekat sehingga oleh masyarakat Indonesia disebut dengan istilah Angus atau hangus. Hewan yang satu ini sangat populer sebagai sapi pedaging. Kualitas dagingnya sangat baik, padat dengan tekstur yang empuk sehingga disukai oleh konsumen. Jenis hewan ini tidak diperuntukkan sebagai sapi perah karena mereka hanya dipersiapkan untuk menghasilkan daging melimpah.